Madaydaya iti Diyos sama, manakaplin ti sa amin, kasinak dawaten iti nananay, apam pamindisyon iti Diyos ama, manakabalin ti sa amin, tadigitoy ngayon nakipalawag, kas kabuklan, tadigit tinaon, tilokot iti pagbasaan. Kas kinunana, iti Isaias 59 iti 8, iti dalan iti talna didal ammo, ket awan iti kinaustisya kadigiti pagnaanda, inaramid da ida anakillo adaldalan, oray siya sino mapan ijay dina ammo iti talna. So dita kapsat kas kinunana taysuna iti maysa idi ni Isaias anang idaldalan iti banghelyo nga nagapo sa dingato. Taditi kapsat saan nga dalan apag naanlaeng iti saka no digitoy napapateg adalan kag turong iti Dios. Isu digitoy kas ibagbagana. Saan laeng nainlubungan iti kay papan na digitoy. Iti linaon iti Biblia no dikit na spiritual iti kay papanan na nga nagtao sa dingato. So digitoy anay surat iti lokot iti pagbasaan tapno da pagibisan tayo iti may panggep iti nadyusan a sorsoro. Kas insao ni Isaias iti 38 iti 15, anya iti sa wakto iso nagsao ko na kanya ket iso metlaeng magna ak to asipakumbaba iti amin atawen ko gapo iti pait ito'y kararuak. So dito kapsat kas ibagbagana nga magna asipapakumbaba kadigiti nasaya at ngararamid. So dito kapsat kas kayat na idi may palpalawag kas tamet idi imay na po nga Hesu Kristo nga iso ti pudno adalan nga kinunana siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag awan ti umay ken ama no di magna kanyak. So di kita idi itin na imbagbaga idi inyad adal nga agturong ti Dios di kita napapateg akay papanan na. Isu nga kapsat hantay ko nga pag-alilaw laeng gapu kaligiti dadduma nga mga alilaw laeng no diket alaen tayo ti husto iti nasaya at apakinakem kadigiti umiso ken naimbag a sorsoro nga daytoy alinaon ti lokot iti pagbasaan. Isu ang kapsat digitoy napapateg nga kas panagsukimat iti linaon iti lokot iti pagbasaan. So digitoy kapsat kas napapateg nga adda nga adal. So digitoy kapsat kas sinagaba digiti napudno idi anagpamati nga inggana iti kapututan na po nga Hesu Kristo iti baro atulag nga ibagbagana. So di kita tayo tinagpatingdaan lang iti sura kapsat kas mabasa iti baro atulag iso ni Juan. Iso nga awam met ibagbagana nga gapu iti religion no tiket gapu iti pamati laen. Iti narpas iti linaon ti Biblia so digitan nagadon arumwar a religion nga nagsaknap iti lubong. Iso nga iti adda mabasa digiti dadduma nga kas kinunana nga nasurok asangaribo a religion at timaod diti lubong. So digita tikas ibagbagana. Iso nga handay ko mga palalilaw kapsat
Tayo iti pakay sa lakanan mo gapu iti pamati gapu iti aramid agturong iti Diyos iso di kita kapsat no di ko agsukimat tayo laeng kadigiti linaon ti Biblia so di kita kas ibagbagana so nga agyaman na kapsat kadigitoy nga may dandanon kada kayo gapu iti Facebook ngadda pag binatan tayo itunggal maysa iso digitoy kapsat iso nga ano sa inyo kapsat digitoy iti panagsukimat at agyaman na kinasama nakalim sa amin amen.